undodakazi kaJacob Gedlehlekisa Mhlanganyelwa Zuma. Lihlehliselwe umhla wama-20 kwinyanga kaMatshi ityala likaDuduzile Zuma Sambudla nobevele enkundleni namhlanje ngezityholo zokuphemba udushe lwezixholo-xholo zangoJulayi ka-2021. Beneficiaries have a right to choose the bank of their choice or the method of how they would want to get their money. Arhente ejongene nemali yesibonelelo sikarhulumente iSASSA ibambisene nebhanki yase-FNB baza kunceda abo basebenzisa ibhanki Thala kuba bakwazi ukufumana imali yabo yesibonelelo. Kuza kuqhuma uthuli kube manzi sali ngomgqibelo kwibala lase-FNB xa iKaizer Chiefs ingquzulana ne-Orlando Pirates kumdlalo we-Betway Premiership kwidabi laseSoweto. Sinamkele kwindaba zethu andaba indodwa andaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Uvele enkundleni uDuduzile Zuma Sambudla namhlanje nalapha atyatyekwa ngezityholo zokuphembelela udushe ngethuba lezixholo-xholo zikaJulayi ngo-2021 nalapho kwasweleka abantu abangaphaya kwama-300 zekonakaliswa iziseko zophuhliso kwiphondo laseGauteng naKwaZulu-Natal. Ezi ziganeko zodushe zenzeka emva kokubanjwa kukatata wakhe nowayesakuba ngumongameli weli uMnumzana Jacob Zuma. uDuduzile Zuma Sambudla uzigxekile izityholo atyatyekwa zona watsho esithi zinempembelelo yezopolitiko. Oku kuthethwe ngu-Advocate Dalimpofu ngethuba ebefunda ubungqina obufungelweyo bukaZuma Sambudla enkundleni KwaZulu-Natal namhlanje. My conduct was only informed by my particular sense of outrage at the injustice meted out on my own father. This went much further than the objections of his political supporters and millions of other peace and justice-loving South Africans who, like me, did not participate in any acts of public violence, either directly or indirectly. Ukanti uMpofu uthe lityala alinasihlahla. It is plainly nonsensical and petty to interpret words which are used, such as, quote, I see you, unquote, to mean that the people referred to or were influenced by my social media commentary. Ukanti NPA iwakhabile amabango athi izityholo ezityatyekwa uDudu zinempembelelo yezopolitiko. Umaga uthi ingcali kumakhasi ezonxibelelwano ziye zabandakanywa kweli tyala ukuze zincedise kuphando olujongene noZuma Sambudla. It is investigation that some of the parts of the investigative process had to be outsourced in terms of experts on social media because SAPS doesn't have an expert in social media. Kusenjalo ngaphandle kwenkundla owayesakuba ngumongameli weli uMnumzana Jacob Zuma ubeyokuxhasa intombi yakhe nalapho ayewabuza ukuba intombi yakhe yenze ntoni. Wenzeni undodakazi kaJacob Gedlehlekisa Mhlanganyelwa Zuma? Wenzeni? Xoxelani mina. Elityala liza kuphinde lihlale ngomhla wama-20 kuMatshi. iSASSA ibambisene nebhanki yeli iFirst National Bank ize nesisombululo sethutyana kwabo bamkela imali yesibonelelo sikarhulumente njengoko ibhanki Thala ijongene nengxaki yethutyana yokumiswa kokusebenza kwayo. Ngoku abantu abangaphaya kwe-65,000 abasebenzisa iThala bayabongozwa ukuba bavule ii-akhawunti ezintsha kwa-FNB ukuze bakwazi ukufumana isibonelelo sabo sikarhulumente. Beneficiaries have a right to choose the bank of their choice or the method of how they would want to get their money. Secondly, this is not a permanent arrangement. It is an interim arrangement to make sure that people get access to their resources because we didn't want people to panic. So if we agree on that one and it's in the next 2 to 3 months, beneficiaries would then be given the leverage or the whatever that they want to do to choose any method of payment which they feel comfortable with.
Sekuphele iminyaka abahlali bendawo ebizwa nge-Eugene egcuwa eMpuma Koloni belindele ukwakhelwa izindlu emva kokudilizwa kwezo babehlala kuzo sebokhelwa ezithutyana ngelithi baza kuhlala nje ixesha elincinane. Emva kwale minyaka imeko abahlala phantsi kwayo ayincumisi, basokola amanzi bekwajongene nengxaki yombane kwaye abafumana izimpendulo kwabasemagunyeni. Abahlali bathi bakhutshwa kwindawo ababokhe kuyo eBhungeni yiFingo Tribal Authority ngomnyaka ka-2011. Bavakalise ukungaxoli kule ndawo abahlala kuyo nabathi babekwa kuyo kusithiwa yeyethutyana baza kuhlala iinyanga nje ezintandathu. Sidilizelwe kwindawo yaseBhungeni ngo-2011. Sathenjiswa ngumasipala wethu uba sizawuhlala i-6 months. Wasidudula ke wazosibeka kule ndawo sikuyo. Sithe sawufika apha sazokhelwa ii-temporals. Kuthiwe ezi temporals azikho kwixabiso loba singahlala iminyaka. Sizawuhlala for 6 months only. Iphelile i-6 months, waphela unyaka. Okokuqala apha sihlala phezu komlambo. Umlambo omkhulu. Xa kunethile ayonyuka amanzi kangangoba sikhe sibe nexhala kwathina uba ezinto sizibukele ezi-TVini azizukwenzeka nakuthi. Lo mlambo kucholwa abantu ababhubhileyo. Okokoko amanzi siwachitha apha ezantsi. Uthi ubumile pha lo mlambo amanzi angaphezulu yoyika kwawena. Abantwana abancinci babona izinto apha. Abantwana abadadayo, abantu ababhubhileyo kuphuma oxam baza apha kuthi ezindlini. Kuphuma inyoka ziza apha kuthi ezindlini. Ukanti umasipala waseMnquma uzikhwebule ekufudusweni kwabahlali kwindawo babehlala kuyo ngaphambili. Singumasipala sifuna uyiclarifya into ibenye is that ayisithi abakhupha abantu eBhungeni. Yayifingoland Tribal Authority abanikazi bomhlaba. Bamova in groups, bakhutshwa in groups. Kukhona abanikwa imali bahamba bayozakhela somewhere. And then kwakhona abangafuna uhanjwa bakhutshwa nge-court order. Because thina singumasipala singafuna abantu balale phandle. We came and we gave them umhlaba Komazithulele, Eugene, Magqaki and so on. Uhambise wathi bengumasipala ke basafakana imilomo nesebe lezokuhlaliswa koluntu ephondweni kwilinge lokufumana isisombululo. Kulibaphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane uvuyisene nesikolo samabanga aphakamileyo iSoqhayisa High School nesizinze eMotherwell eGqeberha eMpuma Koloni ngokubalasela kwaso kwizifundo zezibalo nezenzululwazi. Esi sikolo sitshotsha entla kwizifundo zezibalo kuluhlu lwezikolo eziphambili kweli kwaye sikwindawo ye-16 kwizifundo zezenzululwazi. iGqeberha eMpuma Koloni ithiwe mbende zizenzo zolwaphulo-mthetho kwaye kutshanje esi sixeko besikwindawo ye-9 kwihlabathi njengendaweni eqondo eliphezulu lweziganeko zolwaphulo-mthetho. Kodwa nangona kunjalo, oku akusinqandanga isikolo samabanga aphakamileyo iSoqhayisa Secondary School nesikwilokishi yaseMotherwell ekubeni sizibalule kwizifundo zezibalo. Ngoku esi sikolo sikwindawo yokuqala kuluhlu lwezikolo neziphala phambili kwizibalo. Ukanti itishala zesi sikolo zithi intsebenziswano yotishala nokucwangcisa umsebenzi kwangethuba yiyo eza nezi ziphumo. Phambi koba bayobhala la maphepha siyane siba 3 days phambi koba babhale sibabhalisa iphepha esilisetileyo elizawufana nqwa nephepha elizawuphuma ekupheleni konyaka. Senze ke ngoku le nto kuthiwa zii-remedials, sibamakishe sibanike i-feedback individual and then sibabonise into yoba wena ubethakala phaa, we need to improve phaa, so sibanikeze i-feedback ngolo hlobo senze ii-remedial classes. Esi sikolo sitshotsha entla kwizifundo zezibalo kuzwelonke. Sithetha nje uKhepu uthi iphile kakhulu indlela yokusebenzisana esikolweni, into leyo iphembelela kwiziphumo ezincumisayo. Abantwana balapha esikolweni bonke ngoku sebekhula sele sinale culture yoba besoloko sifumana 100%, izihlandlo ezine zilandelelana kwiminyaka phambi kwalona unyaka sisuka kuyo. So sibafundisa ke le nto uba abantwana abangaphambili ngaba bafumene ezi ziphumo, so nina kufuneka niqale uqalo lenu olutsha lweziphumo ezizawuba zezenu. So baqhube ngolu hlobo, so nani niyanyanzeleka into yoba nizeke emzekweni nenze nanjengoko benzile. UAviwe Nongumbhali wencwadi yezezibalo uthi kubalulekile ukuba abantwana bafundiswe beselula amaqhinga ezezibalo. So we need to integrate indlela zokufundisa mhlawumbi ezifana ne-technology, introducing games and visuals ezizakwenza abantwana
bayithande and appreciate the subject. Ukanti inkulu baphathiswa yephondo laseMpuma Koloni izityande igila ngesisikolo. So siyayibulela kakhulu lonto. Sithi ke into ingantakanini. Wonke umuntu makazinikezele asebenze nzima khona ukuze impumelelo izofumaneka. Ukanti esisikolo siqhubeka kuhle nakwizifundo zenzululwazi njengoko sikwindawo ye-16. Kwiindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwe yiNewsroom Africa, ndinguvuyo lwethu Yamba eRhawutini. Baza kuyiqukumbela ngeendaba ezincomisayo abathengi inyanga kaJanuwari kulandela ukwehliswa kwenzala nge-25 basis points ukuya kumyinge we-7.5%. Inzala kwimali-mboleko ukusukela ngomso iza kuba ngumyinge we-11%. Esi sibhengezo senziwe irhuluneli yebhanki nguvimba uLisija Kganyago emva kwemini namhlanje. UkaKganyago uthi besisigqibo esi komiti yomgaqo-nkqubo wezezimali MPC esithabathe ndawonye. Ukanti irhuluneli kwalumkise ngemingcipheko yezorhwebelwano namanye amazwe enokudala isankxwe. Wonke ummi weli unelungelo lokumelwa enkundleni kusetyenziswa ulwimi lwakhe kwaye eli lungelo likumgaqo-siseko weli. Kwaye ngoku apha estudio sihleli noSisilungi Ngaphi nalapha za kusichubela ngokubaluleka kokusetyenziswa kolwimi lwenkobe ngendlela efanelekileyo ezinkundleni zeli. Lungi, masibulele sikwamkele. Ndiyabulela. Phambi kokuba singene emxholweni khasixele into yobana ngaba uziva njani njengoba ngoku amagama akho ematsha igama lakho litshintshile for uba ngoku ungusisi wonodolazana nokaWani? Hey, iye yanyanzelisa into yokubana ndiphinde ndibuyele esipilini ndizijonge ndizibone into kokuba yinto entle le ndifaniswa nayo, ingakumbi xa kusithiwa usisi wonodolazana. Yinto esiyibukayo ngoba yinto encinane kodwa ethanda ukubukeka. Indenza nam ndibe nalo ilunda lokokuba ndenza into elungileyo xa ndizawukhulisa umdla kulwimi lwam lwenkobe. Ukuba itoliki yakho Lungi kwinkundla yezomthetho ingaba kunegalelo elingakanani eqinisekiseni ukuba ulwimi lwethu lwesiXhosa luyakhula nokuqinisekisa into yobana ngaba ubani ufumana ubulungisa? Inegalelo kakhulu ngoba kaloku xana umntu eyokuvela kwinkundla yamatyala, umzekelo mhlawumbi ungomnye wabantu abachaphazelekayo kwityala elo, ifuna le nto simnike ithuba nangokwemizwa akwazi ukuzichaza nokuzicacisa ngokupheleleyo into yokokuba le nto indehleleyo indenze ndaziva ngolu hlobo. Kungoko ndikwindawo endikuyo ngoku ndizokubalisa uba kwenzeke ntoni na. Isinika ithuba ke kakhulu xa uzawuthi uyithethe ngolu lwimi uzelwe nalo, ukwenzela into yoba kungabikho izikhewu apha ekucaciseni kwakho. Ufumanise uba kukho into ebaluleke kakhulu ibinokuthi incedisane nawe kuxoxa kwetyala eli ngoba uye wayibeka ncakasana ngolwimi ozelwe ngalo. Ingabi khona imiceli-mngeni oye mhlawumbi uhlangabezane nayo kulo msebenzi wakho wokutolika? Iba khona kakhulu, Lisa. Kaloku singabantu, ngelinye ixesha ube nayo nalaa nto inovelwano, kodwa ke ngelishwa asikwazi usuka sivele siyibonakalise. Uye uzame ke kwezinye izigaba uziqinise kuba ufuna uqinisekisa into yokokubana ndenza umsebenzi ococekileyo, ndenza umsebenzi ongazuba namakhwiniba ngomso, ndenza umsebenzi ocace gca, ukwenzela into yoba nomnye umntu ngomso ozawuba kule meko yoba funeka azicacise ngolwimi lwenkobe azive esekhaya. Ngoba xa unomntu okwaziyo ukuthetha olwimi okwaziyo ukulithetha, kulula ukwazi ukuzichaza uba ndiziva ngolu hlobo, ndibona ngolu hlobo, okanye ndiyiqonda ngolu hlobo, okanye hayi andiqondi apha. Singena apho ke thina sibe ngumbhobho singootoliki, sithi sikhona thina, thetha ngolwimi ozelwe ngalo khona ukuze uzomameleka. Kumaxesha amaninzi Lungi kuye kunyanzeleke into yobana kubekho amagama esiXhosa esingawabiziyo okanye esingawasebenzisiyo ngenxa yenkolelo yokuba akrwada okanye ayalumeza. Likhona elinye ngoku endilicingayo. Ingaba uluvo lwakho wena luthini ngaloo nto? Ulwimi lulwimi, Lisa. Ulwimi uba ngabana sizawufuna ukuba namagama athile esiwalungiselelayo kuba siziva ngathi avakala ngathi arhabaxa okanye athanda ukulumeza,
ithi loo nto sizawukhawuleza sifune ukuyiphosa nentsingiselo. Umsebenzi wam ke njengetoliki nokokuba lirhabaxa kangakanani na igama, kodwa uba lithathwe kulunye ulwimi lasetyenziswa, umsebenzi wam kokokuba ndihlale kwelaa gama kolu lwimi siluthethayo. Andikhololo into yokokuba ndililungiselele okanye ndinciphise okanye ndongeze. Umsebenzi katoliki kuyithetha njengokuba injalo, wakugqiba ugqithe. Lungi, xa sawushwangathela udliwano-ndlebe lwethu, ingaba kwiinkundla zomthetho ngaba mhlawumbi akhona amagama asele eguqulelwe esiXhoseni ukwenza umsebenzi wenu ube lula? Ndingatsho ndithi inkqubo yasenkundleni iqhutywa ngolwimi lwesiNgesi. Ithi ke loo nto mna toliki kufuneka xa sele ndinikiwe imbalelwano yayo yonke into ebubungqina mhlawumbi ngale mini ndivela ngayo nam enkundleni, andiyinikwa phambi kwexesha kuthiwe hamba uyifunda uzubuye ke uyiguqulele. Hayi, ndiyifumana phaya enkundleni ngelaa xesha ngalaa mzuzu. Kulindeleka into yokokuba ke nam mandiguqule intetha ebhalwe ngesilungu ndiyiguqulele kulwimi lwam lwesiXhosa ngalaa mzuzu ngelaa xesha. Ithi loo nto silindeleke thina into yokokuba sicinge, sikhawulezise ukuthetha simi ngenzwane. Umsebenzi wethu ke usiqhuba ngolo hlobo. Lungi, enkosi kakhulu sisi, siyabulela ngexesha lakho. Ndiyabulela. Sibambe ngazo zibini. Iintsapho zamaxhoba emfazwe yaseLurhwayizo kuGatyani eMpuma Koloni zimemelela ukuba urhulumente enze unakonako abuyisele ekhaya amathambo eentsapho zabo ezabulawelwa kweli nakwamanye amazwe. Uthobeka Ngono ngudade bombulelo Ngono nowabulawa ngo-1987 utyhola ngelithi kuvakala ukuba useFreystata umkhondo amathambo omnakwabo. Sikinoyiya uyanaba. Umsitho ukutyhilwa kwelitye eliqulethe lembali iteketeke utshayelelwe ziimbaleki ezisakhulayo nezo zalupheleyo. Abezemidlalo namagorha asinda ngokulambisa kuloo mfazwe, bonke bathwe jize ngeembasa. Ndijabule kakhulu nje mntasekhaya, ndinovuyo olungazenzisiyo kuyo yonke le khe. Yona le nto ndiqonda uba madithi noba kuzama ukuthini mandizofika noba leliphi ixesha ndifike ngalo, ngoba ndingene ekuseni phaa kodwa ndizoqalisa ngepasi 7:30 ukusuka ilanga selibethile ilanga. Namhlanje siyavuya kakhulu singamaqala omkhondo wesizwe ngoba umasipala waseMbashe kunye neBattle of Lurhwayizo Development, iBold, kunye nephondo lalapha eMpuma Kapa likhokhelwa ngu-MSC we-Sports and Arts and Culture basenze namhlanje singamaqala omkhondo sanelunda. Iintsapho zamaxhoba akhunjulwayo kungoku nje zisenyembezana kungabi nalo nofifi lwesiphelo samathambo ezihlobo nezalamane zazo, bambi abaxolanga inkqubo yokukhunjulwa kwabo. Sicela urhulumente akasincedise sifumane obrada bethu, abantu bethu. Angekhe sixole amathambo abo kaMbulelo engakhange ayongcwatywa ekhaya. Akunandaba bakwenzekani kwathini, kodwa sifuna amathambo akhe ngoku. Njengosapho asiva ingathi iyasonelisa thina, because xa bebizwa bona babizwa kule category kuthiwe zii-unsung heroes. So ke ngokufumaniseka ubana abarecognizwa ngokohlobo i-contribution yabo ababeyenzile apha emzabalazweni. Sele lisemendweni ukukhangela amathambo wezintsapho, zikho nezicwangciso ngale mbali ngeenjongo zokuphuhlisa lo mmandla. Sikwiphulo lokubuyisa, lokukhangela, sigrumbe sibuyise amathambo walawo maqala athi awela emzabalazweni ngexesha lokulwela inkululeko. Sikwelo phulo ntsiki ngoSeptemba besibuyise amathambo noko asele siwaphindise siwangcwabile kwii-families zawo. Eli ke liphulo lokufumanisa ukuxola kwimiphefumlo yee-families. Kulindeleke ukuba kuhlonyelwe umfanekiso oqingqiweyo wentloko kaMbulelo Ngono kweli litye lesikhumbuzo kungekudala. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eLurhwayizo kuGatyane.
Ayatsha amadamana amanzi kwibala lase-FNB eSoweto ngomgqibelo nalapha amakhosi aza kube evana amandla namabhakaniya kumdlalo ojongwe ngabomvu weBetway Premiership. Abadlali bala maqela omabini bathi baqule baligangatho kulungiselela lo mdlalo kwaye bathembise abalandeli kuba kuza kutaka intlantsi kulo mdlalo. Lo mdlalo wedabi laseSoweto wohlula uMzantsi Afrika kubini kwaye ngowona mkhulu kwikhalenda yebhola ekhatywayo kweli. Amatikiti alo mdlalo sele ethengwe aphela, loo nto ke ithi iza kuba ngumbono omxesibe kwibala lase-FNB. La maqela adibana okokuqala kule sizini kwaye abadlali bathi baqule baligangatha. It's a big game on Saturday and everyone is excited. Everyone wants to play. I think we need to do our job. We need to focus on our plan and be humble and also execute what the coaches want from us. Amabhakaniya afuna impumelelo kulo mdlalo khona ukuze avale umsantsa ka-6 points phakathi kwawo neMamelodi Sundowns esencotsheni kwilog yeBetway Premiership. A very important game. You can say it's a 6-pointer for us, because there's bragging rights at stake as well. And like you say that there are things that we want to achieve during the course of the season, obviously in the league, going all the way this season to win the league, and 3 points only gets us closer. And that is exactly what we want to do. So it's a very big game for us, a 6-pointer, like I said. Kwisizini ephelileyo amabhakaniya ayiphumelela yomibini imidlalo kwidabi laseSoweto. Unogqaza wajiwe ke seyingangathi kuza kwaziwana. Sithanda ukuxolisana namhlanje ngokungabikho kwemozulu kamnandi mawethu.